Approximately wĩkĩte mbesa siana yu? Wĩkĩte ngũa sya mbesa siana? Sya mbesa siana? Yeah. Ikote ngũa, ikote mbesa, ikote ngũa sya. Yu nĩ njou nĩ nyoko, shilingi 8,000. Nana? 8,000 shilling. No, no president. Yeah. Kinara wa tangazi. Kinara wa tangazi. Mũsumbĩ, mũsumbĩ wa ũtangazi Kenya yonthe wa sirikali. Ainga mũndũ ũtesi. Nĩ opposition. Nĩ opposition. Ona yavinga sirikali, yĩthukĩĩsyo mũsumbĩ. So, yu tofauti ya wanatangazi ala. Kĩla ũtevera nakyo nĩ nya. Nĩ kwathana syĩndũ sya, syĩndũ sya nzeve. Ndwĩvera na syĩndũ sya nzeve. Syĩndũ sya nzeve ndisa kũtangaza. Nditangaza syĩndũ sya nzeve. Tafadhali. Ũkethwa wĩ rafiki yako ũkendaa saa syonthe ndangaze syĩndũ sya nzeve. Motisa mutindo. Naĩle kũnenga mwana ngakwĩa kono mũnuka, lakini not me. Count me out. Tafadhali.